¿Quieres que cada video que subas tenga una mejor calidad de sonidos, con sonidos especiales y diferentes para cada situación? Simplemente tienes que darle like a este video y suscribirte a este canal si aún no los has suscrito, y mágicamente en tu computador ya te aparecerá este pack. Mentiras, chicos, simplemente tienen que quedarse hasta el final de este video para conocer estos y muchos más packs de sonidos, que los links estarán obviamente en la descripción. Simplemente tienen que quedarse hasta el final de este video y darle un like, por favor, chicos, y si eres nuevo, suscríbete, y ahí sí ya tendrás estos packs de sonidos para tus videos. Hola amigos, estamos aquí en un nuevo video. Esta vez, como se dan cuenta, es un tutorial de unos packs de sonidos. Este pack de sonido pues me costó mucho recopilarlos, ya que son muchos packs, que los he sacado de varios packs y los uno y he creado un masa pack, o sea, un pack muy grande, o sea, tiene muchos sonidos, que pues más adelante les mostraré cuáles son los sonidos. Entonces bueno, vamos allá de cómo descargarlo. Lo que tenemos que hacer para descargarlo, simplemente es irse al link que les dejaré en la descripción. Es un link de Mega, como se dan cuenta, de Mega, es un link de Mega, y tenemos que darle aquí en dice descargar con el navegador. Con este de acá no lee, es mejor descargar con el navegador. La descarga dura aproximadamente entre 25 y 30 minutos, depende de su internet. Bueno, una vez descargado eso, les va a dejar este archivo, es un archivo WinR. Que tienen que hacer, darle clic derecho, aquí, extraer ficheros, y donde lo quieran extraer. En este caso, si lo quieren extraer en el escritorio, pues bueno, donde lo quieran extraer, seleccionan y le dan aceptar. Yo, como ya lo tengo, pues no lo voy a aceptar. Bueno, en fin, les dejará una carpeta, que en este caso será efectos de sonido, como se dan cuenta, y tendremos esto. Ustedes dirán, ¿esto tan poquito es? No, chicos, esto no es, porque estos son los principales efectos de sonido. Después tenemos más efectos, tenemos muchos más efectos, tenemos todos estos efectos, y aquí tenemos otra carpeta de efectos, como se dan cuenta, muchos efectos que he recopilado, chicos. Entre ellos, pues tenemos muchos tipos de efectos, por ejemplo, el famoso hardgate, que cargue, están aquí, le salimos acá. Como se dan cuenta, varios efectos. También tenemos acá, no sé, el sitio de dibujo, algo así. Varios efectos, el boom headshot, como se dan cuenta, y muchos efectos más que están acá. Aquí, por ejemplo, sonidos de censura, como bien puede ser este. También latidos de corazón. Bueno, este es un poquito más suave. Y muchos más efectos, chicos, de risa. También tenemos canciones como la de Detroit. Como se dan cuenta, varios efectos así. Y muchos efectos así. Se dan cuenta, efectos de sonido. También tenemos canciones, por ejemplo, por acá tenemos este sonido, es como para cambiar las cosas. Y también tenemos esta que puede poner, que es muy buena. Y pues muchos más efectos, como les digo, esto está petado de efectos. En serio, chicos, está petado de efectos, como se dan cuenta, tiene todos estos efectos. Y no solo esto, porque también tiene muchos más, porque aquí es una carpeta, aquí tenemos los principales, y aquí hay otra carpeta, o sea, tiene demasiados efectos este pack, como se dan cuenta. Y pues bueno, chicos, como se dan cuenta, pues los efectos son muchos, tienen demasiados efectos. Entonces bueno, como les digo, el link estará en la descripción, es un link de Mega. Simplemente se van a Mega, le dan descargar con el navegador, esperan 25 a 30 minutos, les deja este archivo, lo extraen, clic derecho, extraer y les extraen en donde ustedes quieran, y les deja la carpeta prácticamente con los sonidos, chicos. Y pues bueno, chicos, voy a poner una meta de likes para seguir siendo más packs. Si quieres que suba para más packs, por ejemplo de canciones, de fondos sin copyright, o de imágenes así, simplemente este video tiene que llegar a los 20 likes. Si este video llega a más de 20 likes, ya subiré otro pack.
pues esta es una prueba. Y si, como les digo, este video llega a más de 20 likes, entonces voy a seguir subiendo más packs, sea de imágenes o sea de sonidos. Entonces, como les digo, si te sirvió este pack o lo vas a descargar, no olvides darle like. Si quieres muchos más packs, sea de sonidos o sea de imágenes, entonces tienes que simplemente dejarle like. Como digo, si es primera vez que ves uno de mis videos y eres nuevo en el canal, no olvides suscribirte, darle a like, me ayudaría mucho. En serio, este video tiene que llegar a 20 likes si quieren más packs. También comenten este video qué tal les pareció, qué video quieren que haga o si tienen alguna pregunta, chicos. También compartan este video con sus amigos para a los que creen que les va a servir o a los que creen que les va a gustar, chicos. Y bueno, así me ayudarían mucho. También no olviden seguirme en mis redes sociales como Facebook y Twitter. Todo esto estará en la descripción del video y en la cabecera del canal, chicos. Bueno, chicos, aquí ha estado Mister y hasta la próxima.